Sajeroning nyaga tetamian sané marupa tanah ayahan désa, legalisasi marupa sertifikat tanah ayahan désa majanten dahat kabuatang. Sertifikat puniki mangda kaunggahang antuk atas nama désa adat. Tanah ayahan désa ring Bali akéh sané durung kakaryanang sertifikat saha kagarap olih krama désa adat antuk status hak guna pakai. Kawéntenan tanah ayahan désa puniki majanten kaangkenin pamréntah, nanging durung madué kakuatan hukum kuat. Jimbar saha wates tanah ayahan désa sering taler durung tinas kawéntenanipun. Sangkaning punika, tanah ayahan désa dangan pisan kadagingin pabuat sané kaon, prasida manten kaadol wiadin kakaryanang sertifikat olih angga sané mapikayun maparilaksana kaon. Manut Bendésa Adat Penarungan Badung I Madé Widiada, parindikan sakadi puniki majanten patut kapikayunin becik. Rikalaning makarya sertifikat tanah ayahan désa patut kadulurin antuk paruman adat. Risampuné sampun madué sertifikat, tanah ayahan désa majanten sampun madué kakuatan hukum tetap. Nanging risampuné kasertifikatang, désa adat majanten mangda éling taler naur pajak. Kalau disertifikatkan, tanah désa adat ini akan menjadi jelas, menjadi pasti, dan ada kepastian hukum berkaitan dengan kepemilikan tanah itu. Tentu atas nama désa adat. Atau kalau tidak atas nama désa adat, menjadi pelaba pura désa. Kira-kira begitu, dan saya sangat setuju kalau tanah ini, kan kalau tidak disertifikatkan seperti yang sekarang terjadi di Désa Penarungan, tanah itu ndak menentu, entah benar dimiliki desa, entah ada sebagian yang mungkin sudah akan pingin menjual. Madé Widiada ngwewehin, tanah ayahan désa sané kaduénang désa adat kaaptiang prasida kawigunayang becik sajeroning nuku makudang-kudang pabuat désa adat, yadiastun sané mangkin sampun akéh wantuan saking pamréntah. Riasa.